bieqc jiex daaih loh. Bye bye aqv oc. Dangh ninh mbuo yiem naaiv Bangkok mingh bieqc jiex daaih mingh nduov Taipei naaiv oc. Nor se benx ninh mbuo nyei nqa'haav laai hnoi yiem naaiv Taiv deic-bung. Bye mbuo nzuonx aqv. Bye Thailand. See you again next time. See you soon. Maybe two more year. See you again, okay, Thailand. Ga'naaiv gu'nyuoz ga'maaih haaix nyungc nyanc, ga'maaih haaix nyungc nyanc nor, sie nyei oc. Deix ga'naaiv nqaai hnangv nyei naaiv. ไปอูเบอร์ช่วงนี้ก็ buy five get one free ค่ะ Sorry ค่ะ Buy five free one, you can mix flavor. Buy five, get one free. Haaix nyungc naaiv? มะพร้าว ลิ้นจี่ เฮ้ย ลิ้นจี่อะไรอะ นั่นไง โอ้ มังคุด มะขามเนี่ย มะขาม Mango. Mbuo dorh mv duqv taux, mbuo dorh mingh duqv taux haaix. Mbuo bieqc taux naaiv gu'nyuoz daaih yie naaiv saau maaiz deix ga'naaiv nyanc nor, naaiv ga'naaiv nqaai la'haaix hnangv oc. Daaih mv maaih ก๋วยเตี๋ยว oc naaiv. Mv baac gorngv Janx-Taiv ndaangc, 30 cin daaih 25 cin. Mbuo lauh nyei naaic, mbuo zueiz cingx daaih lauh nyei. Longc mbuoqc naaiv mingh nziux maiv deix. Nongc aqv. Longc mbuoqc naaiv mingh nziux nor. Longc nziux jienv norm jauv mingh aqv. Maaih naaiv deix bun ninh mbuo. Janx duqv. Maaih daaih naaiv hei. Horngz muonv. เอาไหม Horngz muonv. แบบเนี้ยค่ะ ที่นี่ Lamh daaih nyanc jienv jiex ndaangc, dongh deix ga'naaiv. Naaiv maanz njoux. แปดรายการ 1,515 บาท Maanz jiex wuov. ไม่เบรกนะคะ ไม่เบรกไปก่อน Dongh deix ga'naaiv ninh เดี๋ยวให้ใบเสร็จค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ ชื่อนะคะ เซ็นชื่อยื่นใบเสร็จ เซ็นได้แล้วเหรอ ค่ะ เซ็นเลยค่ะ Bye bye. Yie bieqc cingx daaih loh. Cingx daaih nzuonx aqv loh. Bye bye Janx-Taiv deic-bung oc, yietc zungv mienh muoz oc. Bye, yie mbuo nzuonx aqv, ih hnoi daaih buangh jiex. Cingx daaih loh houv nyei. Cingx daaih gu'nyuoz. Mingh naaiv mbuo lamh taux ziex loh, taux ziex loh gu'nguaaic, mv baac mv gaengh duqv njiec ga'ndiev ndau nyei. Bung jiex daaih ndaauh torngv nyei mangc buatc. Buatc deix dien. Daaih yietc muonz lungh njang oc. Daaih taux ziex loh loh. 7 โมง Daaih taux ziex loh, ziex loh cingx daaih. Yiem huaav bung ziqc zorng daaih mangc gaax. Yiem huaav bung ziqc lungh gorn daaih taux bung ziqc lungh gorn. Jauv ndaamv ndaauv. Yiem huaav bung lungh gorn daaih. Taux biauv zuqc lorz la'jorm zuqv maah. Yiem huaav oix zuqv zorqv se jaav ziemx wuom ndorn daaih. Haaix zanc yaac buix jienv yiem. Alaska.